APHLC alam. Atumi ilitum a-president pen sitame, ilitum press meet dorap rap lo, lapen laso jitu Assam Pradesh along jitu ha West Karbi Anglong pen NCL in charge Apurba Bhattacharjee pen sitame already do-et lo. Halaso tame je laso alam abang ke chingvai ave pin lang, chinine pin lang APHLC atum. Kosonsi non abang J I Kathar abang ke nephansi ticket nangkehang, nangpiji aphansi ne thek ore-o pusi, lasi nangpiji pusi. Lasi thek ore-o pu amethang aphan kechipu abang. Chudhu tame nelitum kachinidam abang ke isi pachobai alam ningje ke. Non het jong lang. Kopi alam non chibong nelitum chinine. KSA atum aphanta kidnap par KSA pu. Puthot ani abang ke ne ningje longle pusi kaningje ke. Laso alam ne ha, koson non nelitum ningje thek. Lasi laso amonit tame ne pu abang ke, pu ami ta klimda, lapu ta klimda asonsi theklong. Lapen laso APHLC aphan abang ke full stop lo lake. Kopi apotlo full stop abang ke? Alangtum abang ke electoral vote change nangji, chokche si. Chokche pulote kopi apotsi chudu election pathudundet lo. Halaso election pathudundet pen ami abang ke, laso APHLC alam abang ke chingki thai avelo, court along le dam tame alangtum ale avelo lake. Alangtum methangsi ladak abang ke mat chikuri detlo lake. Daksi pajukpok lo alamthe abang te. Lasi alanglitum alam abang chethan un nangne, lapen monit anglum, rat anglum kedo thekthe monit aphan ke ilitum kosonlo alangphan nelitum non ki ning chethe pon athai dopo. Ba rat aphan kejapon thekpo. Lasi party la sitame chelar voi lake. ASDC along damlo, chokche. Independent along thurlo, la ta chokche. Ha JACAS along dunlo, 24 plus along dunlo, halahai ta pajutkok. Non last abang ke APHLC ta pajut-etlo. Pajut-etlo, arnisi along abang ke. Ne kematha ateng de, ne kachedam ateng de. Arnisi along abang ador avedetlo mati. Monit atum ta non abang ke. Nelitum Congress alongsi vangbomlo. Amatsi kopilo ma, India Alliance along dodunpo. Alliance dodun pen, dodunpo pote. Asap, okay, chingrum penlo pote, BJP atum ta ketheriklo. Non abang BJP atum pen pine pina hisap dobo, non abang ke ako alam kaningje abang palin phak nilo. Lasi lahai nelitum pen chere nai. Karbi Anglong, Karbi arat, Karbi akhei, lapen Karbi Anglong kadokave ajati atum aphan, adhormo atum aphan kepangrumji abang kali, kethak abang lake. Lasi lason monit aphan abang ke rong arlo damde than. Chudhu ke itum nang cheramji pu non abang pipon chelar pine kali. Itum chachine, lasi nangtum do ta le avelo, non abang ke election ta thurdun-etlo apot. Separate voter list alam ta chingki ale avelo pu alangliphan.